О, цахони уазгута, медӕмӕ, медӕмӕ. Ӕгас цотӕ, ӕгас цотӕ. Мӕнӕ дзӕбӕх дынджыр. Гъайӕ нӕ куыстуатӕй айӕ ӕй ГМТ ке хонунцӕ хечи техникуме бууӕттӕн цатӕ. Мӕнӕ сӕхемӕ райстонцӕ, загътонцӕ. Ачи гъуддаг кӕнӕ, гъӕди гъуддаг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, есе факультет мебельного производства дзӕгӕ. Ма уоми цӕттӕ кӕнунцӕ студенттӕ мебель кӕнун ка зонуй, дзаумӕуттӕ, къӕрӕзгитӕ, дуӕрттӕ, хечи гъуддӕгтӕ. Ма ами чидӕр гъӕуй хечи станоктӕ ами ес. Зӕронд комауӕнцӕ, фал алчидӕр косунцӕ. Ма райдайӕнӕй, райдайӕнӕй фиццагдӕр гъӕдӕ ку рбацӕуй, уӕд ӕй исарӕзта кӕун ӕнгъезуй ачи станокбӕл. Хоннуй фуганаг, фиццагдӕр ечи гъуддаг райдайӕ, слӕгъз кӕунцӕ ӕма гъӕдӕ. Удта ма начи станокки рауадзунцӕ, ма ба бустӕгидӕр исарӕзтӕ кӕнуй. Рейс мусхуннуя ба удтай ралухта кӕнун гъӕуй, цӕхон размертӕ гъӕуй. Размертӕбӕл ниххузӕ кӕнун гъӕуй, цӕхон формитӕ дӕ гъӕуй. Май удта гъӕуй мӕнӕ хаухан станоккӕй ралух кӕнун. Абба хунни ленточный станок, май учи форма гӕсгӕ ке схузӕ кӕна, уомӕ гӕсгӕ ралух кӕнӕ. Май формитӕ бӕрӕг уодзӕнцӕ, чи дӕ кӕнун фӕндуй. Минкъитӕй райдайӕн гъӕуй. Устуртӕ дӕр кӕмӕн ӕнгъезуа, минкъитӕй ба райдайӕн гъӕуй. Е ба сӕ къох арӕхса, удта ами федар къох гъӕуй. Силгоймӕгтӕ дӕр уарзунцӕ вырезать кӕнун, фал уонӕн ба фӕлмӕн гъӕдӕ гъӕуй. Фӕлмӕн гъӕдӕй ку косонцӕ, удта арф ку нӕ къахонцӕ, уӕд ӕнгъезуй. Биччеутӕ ба хъаурӕгиндӕр ӕнцӕ, ма уонӕн ба эдика гъӕуй. Сабургай минкъийбӕл райдайдзӕнцӕ, удта устурдӕр куд федаргӕнгӕ цӕуонцӕ, уомӕ гӕсгӕ. Вот. Ралух кодтай, удта уой фӕсте ба ӕнгъезуй къохӕй косгӕй мӕнӕ инструменттӕй цӕхуӕн форми дӕ гъӕуй, уже бӕрӕгдӕр лӕгъзӕй искӕнун гъӕуй, къумтӕ ин исесун гъӕуй. Первым афтӕ кӕсы дзы зынархайын у, ӕви къухтӕ ахуыр сты? Ӕмӕ банцондӕр устурӕй машы чердӕмӕ зелгӕ ку зонай, машы где-то биччеутӕ студенттӕ сабургай фиццаг нӕ фӕззонунцӕ, удта ку базонунцӕ, удта си зонунцӕ, что хъӕбӕр ӕнцон косӕн си. Дӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр кӕм цӕуы кусын, станокыл ӕви мӕнӕ къухӕй? Станокбӕл ӕнӕрайдайӕн нӕййес. Уомӕй райдайун гъӕуй обязательно, цӕмӕй сӕррӕстӕ уа. Уой фӕсте ба бухузӕ кӕун дӕр ӕндӕр дӕр ма, конечно, къохӕй косун хуӕздӕр. Къохӕй косун. Берӕ рӕстӕг ку нӕ фӕккосун, уӕд ма чидӕр мӕнӕ адону ку нӕ фӕууй адӕймаг. Хеута фӕууй мӕ гъуддаг, что ку ма ракосун, ӕдзӕгӕ ма ескӕми фадуат ку фӕззиннуй, удта Ачи гъуддаги уойбӕрцӕ рӕстӕг кенӕ еу дууинсӕй анзи косун ма фӕндгӕ ку нӕ кӕна, уӕд уойбӕрцӕ бакосун нӕййес, конечно. Удта айӕй уотӕ кудӕй зӕгъон, безопасный нӕй. Берӕ столертӕ уотӕ зӕгъун, къохтӕмӕ ку радта, салам дин ку дӕтта, уӕдтӕмӕ ӕртӕнгулджи ку радта, фондз уоди уоди столерӕй дзӕгӕ уотӕ уӕхӕн идеес, дирис дзубанди ес. Идарддӕр ба уже лӕгъз кӕнун гъӕуй гӕгъӕдитӕй уӕртӕ шлифовальный бумага хунни. Уомӕй удта ниллӕгъз кӕнӕ. Ма федар орудие такая, федар гъӕдӕ. И хъӕбӕр хъӕбӕр лӕгъз кӕнуй, хъӕбӕр ниллӕгъзуй, авги хузӕн лӕууй. Вот ма хорумма чи дзаумӕуттӕ ес, еткутӕ, тевсегутӕ, табахтӕ, къери хӕссӕн табахтӕ, фидӕн кенӕ рӕзӕн, уони масло исӕрдон гъӕуй. Масло пропитать кӕнӕ, ма уодӕнцӕ. Кӕдзос ӕдасӕнцӕ, уони хорон ӕнгъезуй. Мӕнӕ ести музыкальный инструмент кенӕдта уӕртӕ къелатӕ ести, уони ба уже лакке хуӕрун ӕнгъезуй. Ма уӕд цъумурдӕр нӕ кӕндзӕнцӕ, сӕрфундӕр сӕ ӕнгъезуй влажный идитӕй, тряпкӕтӕй ӕндӕртӕй. Масло шинчи дӕттуй, эдишини ес, поритӕ минкъий эдитӕй. Ма уони нихкӕнун гъӕуй. Масло ку никкӕнайдта, масло ба си ниффедар уй, ма сӕ нихкӕнуй. Ма имӕ влага вот нӕбал цӕуй, уомӕл уомӕлджийнадӕ нӕбал есуй уотӕ хъӕбӕр. Ма уомӕ гӕсгӕ маслой исӕрдӕ, удта минкъий бауадзӕ, ма ниссӕрфун фӕгъгъӕуй. Ма вот ахорфи байзайунцӕ, ма ниссоруй. Ма цӕсгитӕ нихкӕунцӕ уотемӕй. Ма ма хуӕруйнаг дарун дӕр ӕнгъезуй. Лӕгъуздӕр нӕ кӕнуй, удта цъумур нӕ кӕнуй. Амӕй раздӕр кодтонцӕ, къостӕ си кодтонцӕ, посуда си кодтонцӕ. Уой туххӕн ӕма адӕ нечи адӕ дӕттуй, хуӕргӕ дӕр нӕ кӕнуй, ести хуӕруйнаг си ку никкӕнай, хуӕргӕ дӕр нӕ кӕнуй. Ӕхуӕдӕгка федар ма сӕ раздӕр ба цӕмӕй берӕ лӕууонцӕ, ма сӕмӕ золкъӕ дӕр ма цӕуа, ӕндӕр дӕр нӕ уой туххӕй сӕ хъуццут кодтонцӕ. Коптит кахун уӕхӕн хъуццут кодтонцӕ. Мӕнӕ куд фӕд коптит кӕунцӕ хеутӕ. Ма нуриуӕнгӕ байзадӕнцӕ берӕ чаштӕ. Нуриуӕнгӕ махуӕнгӕ ӕндӕра будадтайонцӕ кенӕ золкъӕ бахуардтайдӕ, ести адтайдӕ, фал еуӕхӕн дессаг менеугутӕ син ес. Мӕнӕ уынын ацы заманай бандон. Ахӕм стыр стыр куыст у, уымӕ гӕсгӕ цас рӕстӕг хъӕуы ахӕм куыстӕн? Уой ба еу ӕртӕ бони гъӕуй, ӕртӕ бони. Едук искъахӕн дӕр нечи гъӕуй, ай ба нин хасун гъӕуй, ма исонмӕ бахезӕ. Удта бабӕй еу операци скӕнун гъӕуй, удта бабӕй бахезун гъӕуй обязательно еухан эдиши ес, ма уомӕ гӕсгӕ райвӕзуй гъуддаг. Фылдӕр лыстӕг цыдӕртӕ уарзыс кусын ахӕм стыр хъуыддӕгтӕ? Е кудӕй уомӕ гӕсгӕ хуӕруйнагмӕ гӕсгӕ цӕхгунтӕ берӕ ку бахуӕрай, то уже адкен гъӕудзуйдта бихиуотӕ. Уӕлдай си нӕййес. Адӕргӕнгӕ, едӕргӕнгӕ сагъӕс кӕнун кӕми гъӕуй. Расагъӕс кӕнӕ ма махӕн нӕ къелатӕ дӕр, нӕ еткутӕ дӕр, не стаунитӕ дӕр чидӕр кӕнӕн, етӕ ӕндӕрхузи нцӕ. Минкъий ӕндӕрхузи нцӕ. Ма уымӕ гӕсгӕ адӕймагӕй ӕхуӕдӕг дӕр нӕ фӕззонуй, чи рауайдзидзигӕ. Гъуди ес, фал идарддӕр ба чи рауайдзидзигӕ ма ку искӕна, уӕд ин ӕхуӕдтӕ дӕр уод фӕййедӕн. Мӕнӕ оказывается, уӕхӕн рауадидзигӕ. Фӕйнӕгутӕ ку ниххасай, уӕд уӕхӕн уӕхӕн ӕгъдауес ма еуӕрдӕмӕ сӕ нихасун не нгъезуй. Гъӕдӕ уолӕфгӕ кӕнуй. Ма ку ракъуӕрунцӕ, уӕддӕр ма дууинсӕй анзи дӕр ма уолӕфгӕ кӕнуй. Аллихузи влагӕмӕ ку бахъӕрта, уӕд еуӕрдӕмӕ къӕдзӕ кӕнуй, ӕгӕр ку ниссор кӕна, иннердӕмӕ къӕдзӕ кӕнуй, фӕсхъетӕ кӕнуй. Уомӕ гӕсгӕ ба ин еуӕхӕн закъонемӕ еуӕрдӕмӕ ӕди кай, ӕхузӕ кай, еуӕрдӕмӕ уа, иннемӕ ба иннердӕмӕ, удта бабӕй уотӕ гъӕуама евгӕ кӕнунцӕ. Ма вот еумӕйагӕй нӕ рахуӕццӕнцӕ еуӕрдӕмӕ, фал аллихузти хуӕццӕнцӕ ма нӕ къӕдзӕ кӕнуй вот еу ӕди кай, щит кай, е ба нӕ къӕдзӕ кӕнуй. Уӕхӕн ӕгъдау си ма уомӕ гӕсгӕ уой учитывать кӕнун гъӕуй, ауӕхӕн устур кусоктӕ ку не хӕссай, уӕд ди кӕнун гъӕуй. Уобӕл сагъӕс кӕнун гъӕуй. Уотӕ ку ауод хуарз ку нӕ удта ни къӕдзӕ уодзӕй. Уӕдӕ адон ӕрмӕст рӕсугъддзинады тыххӕй не сты, фӕлӕ ма цӕмӕй фидардӕр уа, зӕгъӕм, нӕ? Федардӕр куд уа, уомӕ гӕсгӕ. Ӕрсугъддзийнадӕ ба уже ӕхуӕдӕг дӕттуй. Ӕхе, ӕхе рӕсугъддзийнадӕ. Е ба мӕнӕ нӕбал ба Хуцау равардта ма. Ма бирӕ фӕагуырдтай ацы фӕйнӕджыты, цӕмӕй афтӕ рӕсугъд Хо, агурун сӕ гъӕуй, уой туххӕн ӕма хӕстӕгдӕр центрмӕ хӕстӕгдӕр ку ауд ӕди рӕсугъддӕрӕй. Иннемӕн бабӕй хузӕмӕ гӕсгӕ, зӕгъун, текстура уа гъӕдӕуомӕ гӕсгӕ, иннемӕн бабӕй цъарӕмӕ куд хӕстӕгдӕр уа, уотӕ рӕсугъддӕр ӕй. Зӕгъӕм, хъӕд куы феныс, уӕд ӕй уайтагъддӕр бамбарыс, ацы хъӕдӕй цы ис саразын, цӕмӕн бӕззы. Фӕййинун, фал уайтагъддӕр нӕ. Уайтагъддӕр нӕ. Фал имӕ ӕркӕсун гъӕуй. Дзӕбӕх лӕмбунӕг имӕ ӕркӕсун гъӕуй. Ма ӕй сабургай ӕхуӕдӕг фӕццӕуй чизгӕнгӕй. Е дессагӕй уотемӕй чи косун ку райдайа, уӕд фесӕфдзӕй ма рафӕсхъӕудзӕй ма машине чи рауайдзӕй. Фал имӕ лӕмбунӕг ӕркӕсун гъӕуй ма ӕхуӕдӕг это такая волокнита чердӕмӕ цӕунцӕ, кӕми си чегъӕнӕ ес, уомӕ ӕркастӕ, ма ин ӕхуӕдӕг цӕгъумӕ уӕхӕн сӕнгъезуй, се уӕхӕн си рацӕудзӕй дзига. Ами ес факультет, ку зӕгъун, эти мебельбыл кӕми ахур кӕнунцӕ. Фал си мӕнӕ лӕмбунӕгӕй художественный гъуддӕгтӕ кӕнӕ дзига, уотӕ ба берӕ нӕ фӕууй уӕхӕнттӕ ба. Ма ами еу дууӕртӕ адӕймаги фӕууй, ечи линибӕл ка ахур кӕнуй уӕхӕнттӕ. Ма еуони хӕццӕ архайӕн хъӕбӕр ке фӕндуй, уӕхӕнттӕ. Етӕ ба столертӕ уонӕй ба рауайдзи, ачи къуарбитчи етӕ ба уодзӕнцӕ резчиктӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр ӕнӕуой дӕр уотӕй кса еу лимӕн мин ес. Ма уотӕ загъта, дзига хъӕбӕр уарзтон раздӕр дӕр, хузӕ кӕнун дӕр уарзтон, резат кӕнун дӕр уарзтон. Ма дзига нӕ мин бантӕстӕй. Ма зӕгъун, цӕмӕннӕ ма дзига ӕфсӕрми кодтон. Ма ибӕл нур бацӕуй ӕртинсӕй анзи. Ма хе нур бавналдта. Гъеуӕд, гъеуӕд е тӕрегъӕд нӕй. Ма ачи кари сӕ райгон кӕнун гъӕуй. Кандиуй, ка не гъезугӕ, ечи кусхузӕ кӕнун ма дзига, сӕ зӕрдӕмӕ ку нӕ фӕццӕуа, уомӕй тарсти. Ма ечи кари беретӕмӕ ес ӕвӕджи ечи ацъагъуӕ, фал и райгон кӕнун ба сӕ бон нӕй. Ма сӕ рбахонун гъӕуй, уомӕ гӕсгӕ мах дӕр уӕхӕн гъуддаг саразтам, ма гъӕуама цӕуӕн скъолатӕмӕ. Мастер-класси хӕццӕ. Гъӕуама цӕуӕн уӕртӕ сӕгъосӕй кай гъосуй, ечи скъолатӕмӕ. Ма уоми шин ӕвдесӕн мастер-класстӕ, и бай фӕйнунцӕ, ма ке зӕрдӕмӕ цӕуй, и цӕун райдайа, махмӕ ма ахур кӕнун райдайа джандзига. 40 азы бӕрц нӕ кусыс? Сывӕллӕттимӕ та цал азы кусыс? Берӕ нӕ, еу фондз азы вӕджы. Уыцы фондз азмӕ исты бамбӕрстай, фӕивта, фӕфылдӕр сты сывӕллӕттӕ сӕхи хъӕдуырдӕм чи кӕны, ӕви фӕкъаддӕр сты уыцы мгъуыдмӕ уыцы фондз азмӕ? Фӕфылдӕр ӕнцӕ. Фӕфылдӕр ӕнцӕ. Уой туххӕн ӕма ӕвӕджи эдитӕ дӕр син зӕгъунцӕ, сӕ сӕ ниййергутӕ дӕр син зӕгъунцӕ, ма сӕ куддӕр аразунцӕ, ма ку рбацӕунцӕ сӕ мадтӕлтӕ уӕд фӕццӕгъунцӕ хъӕбӕр фӕндуй ачи биччи май май чи фӕккӕнӕн, кумӕй чи ин бавдесӕн, кумӕй фӕххонӕм, ӕрбайхонӕ айтӕ ардӕмӕ. Ма фӕййинӕ ба е зӕрдӕмӕ цӕуй, ӕви де пластилинӕй дӕр лепит кӕнуй ӕндӕртӕ. Мадта значит форма гъӕуй, форма. Гъӕдибӕл е дӕр еу хузи идей фӕндон фӕууй. Фал еске ба форма фӕгъгъӕуй, объем. Ма удтай ӕрбакӕнӕн ма равзаруй. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуй хуарзӕй сӕхемӕ ку рандӕуидта. Чи дзӕбӕх си давай ма ахуӕртӕ инсувӕртӕ мах дӕр фӕндуй, барунтӕ еу еугайбӕл. Гъо, гъо, ма еугуремӕн дӕр барӕ ес, конечно. Фал ба фиццагдӕр дӕ пълани адтӕй хечи сувӕллӕнттӕ фӕккӕсӕг кӕмӕн нӕййе, кенӕ хӕдзари ирӕзуй ӕнӕ ӕнӕфедӕй ма уонӕн ба качи байамондзӕй. Ӕвӕццӕгӕн, дӕ куысты сывӕллӕттимӕ куысты ӕрмӕст дӕсны дӕсныйадыл сӕ нӕ ахуыр кӕныс, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъомыладон куыст дӕр кӕныс. Гъо, ну, видишь, она уомӕй нӕййес, она уомӕй нӕййес. Уой туххӕн ӕма чидӕр райста, чидӕр ма мӕнӕ ӕвналун не нгъезуй, мӕнӕ бангъезуй, мӕнӕ тӕгӕнгӕй ма уже коммӕ дӕр кӕсунцӕ, ной дӕр коммӕгӕс фӕсевӕдӕнцӕ, конечно. Фал чидӕр чидӕр гъуддӕгтӕ ба сӕ намону гъӕуй. Дзубанди нӕййе. Так. Смотри, Давид, вот качество шлифовки, видишь, да? Да. Здесь тоже. Вот такую примерно надо будет сделать ложку тоже. Хорошо. И главное, чтобы этот самый ребер не было. Сперва нужно нам сделать большой наждачкой, а потом уже нулевкой. Да, да. Так. Такой у нас есть сейчас один. Сейчас можно сделать. Так, многоятина. Да, шлифуешь тогда. До конца доведешь. Можно грубым сначала, это с мелким пока рано. Грубым пока. Раздӕр ӕндӕр ӕрмадзы куыстат, нӕ? О. Адӕм раджы рбацыдысты ацы ӕрмадзтӕм. Куыд рауади уыцы хъуыддаг, цӕй фӕрцы? Ай, ацы бынӕттӕ хуыздӕр сты? Алкӕмӕ дӕр хуарз адтӕй. Адтӕй кустон Рокассага хъӕбӕр предприятие нӕмӕ ес. Мебельный предприятие Рокассага уоми кустон. Хъӕбӕр современное оборудование хӕццӕ. Миранда, идар хъӕбӕр хуарз мебельный цех адтӕй. Строительные техникуме. Ма алли хузти рӕуӕнтти, алли хузти уӕд уоми чидӕртӕ стройкитӕ кодтонцӕ, иннӕ рауӕн ӕхгӕнгӕ кодтонцӕ чедитӕ. Ма ардӕмӕ ба ку рбацудтӕн, удта директорӕн загътон, фӕттӕмӕ ести естӕгӕ бууат косунмӕ. Ма директор Берӕхти Давид Анатолий фурт уотӕ загъта, косетӕ хӕмӕ ахур кӕнтӕ, ма ин хъӕбӕр устур уавӕртӕ равардта, ма еумӕ ин хуӕздӕр ӕнтӕсуй. Искуы фӕфӕсмон кодтай уыцы хъуыддаг ке равзӕрстай? На, некӕд, некӕд. Ма ачи гъуддаги ахур агроном скодтон, агроном был скодтон. Фӕндгӕ ба ма алкӕддӕр кодта дохтирун. Ачи бон дӕр ма мӕ фӕндуй ескӕмӕн ести байамонӕй ба ма балцӕй кенӕ ма ести фӕййанхус кӕнун. Ма фал ачи гъуддаги ба хи агроном был дӕр ахур кодтон, иннӕ гъуддӕгтӕ дӕр кодтон, уӕртӕ спорти дӕр заниматься кодтон. Ма гъӕди гъуддаг ба ӕхе алкӕддӕр адтӕй. Ахур ку кӕнин ами горӕти, удта ку ниццӕуинӕ гъӕумӕ, гье удта тагъддӕр кӕми карт, кӕми рӕхсӕ ес барӕ ӕрхайун, гье уотӕ исӕстонги дӕ адӕймаг кустӕй. Ма куд зӕгъун, еветӕ фӕццӕунцӕ, чи берӕ бухсунджин адӕмӕй, чи берӕ сагъӕстӕн. Уловка кӕнун, уловка кӕнун. Бухсгӕй нӕ кӕнун, уловка кӕнун. Дӕр уотӕ дамоккаса мана чижинӕй терпение ӕндӕр таухӕнттӕ гъӕудзигӕ. Удта едӕунӕй. Берӕ ке уарзи, ечи гъуддаг ӕнцонгӕнӕнӕй. Хӕлӕф кӕнун нӕ гъӕуй, удта косгӕ кӕнай, уӕд мостун ку ӕй, уӕд не нгъезуй косун. Хъӕбӕр лӕмбунӕг ӕндӕр естӕбӕл ку сагъӕс кӕнай, уӕддӕр не нгъезуй косун. Уой туххӕн ма кенӕ бацӕццӕй ке кӕнай, кенӕ такого фӕллох кӕндзӕнӕ, кенӕ ниццӕудзӕнӕ, ничи рауайдзӕй. Мосткунӕй косун не нгъезуй абсолютно. Еу хатт сбадтӕн ма зӕгъун, гъӕуай байду ку ракӕнун. Тагъдгомау. Ма райстон, ма ракодтон, ма расастой. Аба зӕгъун, чи та еума дӕр ма удта мукъох дзӕбӕх фӕллох кодтон, дзӕбӕх. Ма зӕгъун, всё, хуарзӕй. Ӕхуӕдӕг дӕмӕ гъӕуама фӕдздзора. Ӕрӕги райдтон студентти хӕццӕ косун. Ма е ба гъӕди хӕццӕ косун хъӕбӕр хъӕбӕр хуарз ӕй, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Фал студентти хӕццӕ косун ба хъӕбӕр дессаг, интересно, хъӕбӕр интересный ей. Уой туххӕн ӕма уӕхӕн цӕститӕй дӕмӕ ку кӕсонцӕ, ести нин байамонай дзӕгӕ вот хъӕбӕр мӕ фӕффӕндуй ести байамонун. Хедур зонун ӕй, ма ӕз ӕй базудтон, мӕ къохтӕ фӕллохтӕ кодтон, иди рӕстӕг рацудӕй, берӕ рӕстӕг, ма уой чи фӕккӕндзӕнӕ, мӕ ма ескӕмӕ раттун нӕ гъӕуй. Чи фӕууодзӕй? Уӕртӕ еу зӕронд мастер нӕма адтӕй, алчидӕр зудта хъӕбӕр дӕсни. Ма рамардӕй. Рӕстӕг ӕрхъӕрттӕй ма рамардӕй. Ма хечи момент был чидӕр зудта, хетӕ фӕччидӕр ӕнцӕ. Хачу дуйнебӕл нӕбал адтӕнцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ чидӕр зони уони раттун гъӕуй обязательно, раттун сӕ гъӕуй. Удта ӕрсӕмбурд кодта и все, удта и готовый цӕттӕй радта, е ба идарддӕр ихӕссунцӕ ма пайда кӕнунцӕ. Еу адӕймаг ку расагъӕс кӕнуй, уӕд хъӕбӕр ӕхцӕуӕн фӕууй. Махмӕ ма ес еу гъуддаг, мӕнӕ инструменттӕ скодтан. Дууадӕстӕнон фӕндур, удта гъесин фӕндур. Ма нӕхе зӕрди нӕ адтӕй, ма нӕмӕ Герман ӕрбацудӕй ма загъта, мӕнӕ хатӕмӕ зӕрди есцӕгӕ. Е дӕр некӕд ма скодта, мах дӕр некӕд ма скодтан. Фал уойбӕрцӕбӕл устур энерги, уойбӕрцӕбӕл устур фӕндӕ нӕма адтӕй, ма не рауадӕнцӕ. Ма хъӕбӕр цӕбӕл байархайдтан, ӕма хуӕздӕр нӕма ес ӕвӕдзи инструмент аци гъуддаги. Ма мӕнӕ ку рӕвдзӕунцӕ, уӕд сӕмӕ ӕркӕсчан сӕ куд цӕгъдунцӕ уомӕ дӕр. Мӕнӕ дӕ стъол дын кӕсын, мӕнӕ ацы цыдӕр цы у, уый не мбарын. Мӕнӕ ба ай хъӕбӕр дессаг. О, ай хунни головоломка куд головоломка, хъалмухъаг головоломка. Георгий нама сюда иуазӕг ма загъта хаухан менискантӕ дзӕгӕ. Ма сӕмӕ хъӕбӕр читгинӕй ачи гъазӕн нӕй фала, ку зӕгъун, куши куши архайай, вот адӕймаги сӕрмӕ нӕ шахматтӕй гъазги куд сагъӕс кӕнуй, хеуӕхӕн идей развивать кӕнуй. Ма зӕгъун, уордиги ардӕмӕ ка скодтайдӕ, уӕхӕн си нӕбал адтӕй. Ма зӕгъӕ, неке кӕнуй, уоми сӕ неке кӕнуй. О, Хъалмухъӕй ардӕм ӕрбацудӕй, ма загъта, мӕн хӕухӕнттӕ мескӕнтӕ зӕгъӕ, ма кӕнун райдтан. Ахурӕй кӕнунцӕ скъоладзаутӕ фиццаг ӕма фӕндзӕймаг къласи уӕнгӕ. Мӕн хай цӕунцӕ скъолати. Уойбӕрцӕбӕл хуарз ӕй. Мӕнӕ махмӕ шахматти кружоктӕ куд ехе, уотӕ. Ма мин байамудта, амугӕ мин кодта, куд си гъазгӕ ӕндӕртӕ. Зӕгъӕ, ма уотӕ зин адтӕй, ма загътон, мабал мин дзорӕ, уже мӕ бон нӕбал ехе уойбӕрцӕбӕл зин ӕй. Мӕгӕнӕн ис ма ӕндӕр уымӕ цӕуӕм ӕви ам нӕ фесӕфдзӕнис хъӕдимӕ куыст? Гъӕди куыст. Гъӕди куыст нӕ фесӕфдзӕй, уой туххӕн ӕма уой туххӕн ӕма мӕнӕ Аскерины фӕсевӕд уонӕн равгитӕ ку Енур уӕд уӕд нӕ фесӕфдзӕй, уонӕн раттон гъӕуй равгитӕ, гъӕуй сӕ бууат, гъӕуй сӕ инструменттӕ, гъӕуй сӕ станоктӕ. Уони син раттон гъӕуй. Ма хенур ес алчидӕр. Ка зонуй, уӕхӕнттӕ ес, бууӕттӕ ес, ке фӕндуй ахур кӕнун, уӕхӕнттӕ ес. Хенур уже уони сеу кӕнун гъӕуй. Ма е ба ахур кӕнун райдайунцӕ. Хъӕбӕр актуальный гъуддаг ӕй хенур мах косӕн эдити хӕццӕ, сувӕллӕнтти хӕццӕ. Дзубандигондан мӕнӕ лӕгъузкай гъосуй ечи сувӕллӕнтти скъолай хӕццӕ. Ма уони цӕйбӕрцӕбӕл карз гъӕуй ечи гъуддаг, цӕмӕй исчи ацъагъудӕмӕ уа. Ма косун зонай, е ба адӕймаг ӕхе хӕссун фӕраза, ӕ бийнонтӕ хӕссун фӕраза. Ӕ зӕрдӕмӕ ку цӕуа ачи гъуддаг уӕд. Ма хечи хеуой хеуой кӕнӕн агъазмӕ нӕ ку айдӕуӕд. Ерек куы бамбӕрстон, афтӕ канд цы дӕ бацагурой, нӕу, уый нӕ аразыс, фӕлӕ уый дӕ зӕрдӕйӕн дӕр дӕ фӕфӕнды. Расти балдӕрдта, расти балдӕрдта уый туххӕн ӕма агорунцӕ, нӕ агорунцӕ, уӕддӕр адӕймагмӕ ес уӕхӕн уӕхӕн фӕндӕ ахон куст кӕнинӕ, кенттӕ мӕн ахон куст кӕнинӕ. Ма дууӕ гъуддаги искӕнун мӕн зӕрдӕмӕ нӕ фӕццӕуй. Еу гъуддаг искӕнун, удта иннӕ ба гъӕуама ӕндӕр хузи уа, ӕндӕр уотӕ дессаг нӕ уа. Ма берӕ ес уӕхӕн гъуддӕгтӕ, ке нӕма скодтон, хъӕбӕр берӕ. Скӕнун ке гъӕуй, ма рӕстӕг нӕййес уойбӕрцӕ. Рӕстӕг ахур кӕнун дӕр гъӕуй, косун дӕр гъӕуй, сабургай, сабургай сӕнхӕст кӕнун.